Bueno pues amigos, ahí estamos con los preparativos de Reinaldo Cruz Roja, conocido como el propio Mencrambella. Ya yo digo que ya están. Ya están. Pues allí saca una y pues comenzarle a darle ahí al pececillo. Sí, hombre, vos. Esto es lo más rico que puede haber en El Salvador, el pescado. Hay mayoría que vienen a buscar mariscada. El pollo y carne casi no les gusta a la gente que viene de lejos porque vienen a disfrutar el lindo pescado, el pescado, camarón, jaiba, tipo mariscada, tipo todo lo que se llama del mar, vienen a buscar a la gente. A veces ceviche, cócteles de concha, y hay ceviches de tiburón. Sí, pero no, este pescado está más que cocidito, más Mira, que rico. esto sí está rico. Bueno, Aquí podemos comprobar que sí está bueno el pescado, sí, que ya está a punto. Porque si tuviera crudo, tuviera sangre. Pero ya está bien cocido, cocidito. porque este es un cocimiento que lleva un proceso de cocido. Sí, pero ya está rico, sí. No pueden decir que es invento de allá la Fuma 3, no. Nosotros lo estamos haciendo en vivo. En vivo y en directo. Recordando amigos que pasaron épocas con su familia aquí, en la playa, y amigos que quisieran venir, aquí estamos nosotros para venir a compartir momentos que haya, digamos, ¿cómo se puede decir ahí, Fidencio? Así, momentos divertidos que uno puede pasar, pues. Y épocas que ellos tengan tiempo de venir. Porque hay bastante gente que viene de lejos, pero solo a hacer a hacer trámite, todo, pues vienen y después se van, no vienen a disfrutar. Seguimos, amigos. Llegamos al proceso final. Miren, este es el proceso final. De comérselo. De comerse, he dicho. Sí. Miren, no siento ni el huevo porque ni lo caliente. No sé por quizás el hambre. Pero no creo que sea el hambre, yo creo que es la delicia que tienen. Sí, hombre. Peor que chimberita. Chimberita asadita. Aunque si supieras que a mí, yo que estoy aquí detrás de cámara, Miren, me está saliendo la saliva. Sí, que está rico, ese pescado está riquísimo. Y lo bueno que está bien gordito, ese pescadito, fíjate, bien se echa de ver. Que está pues bien gordito. Mira, amigos, mira la pura carne. Aquí no hay que hay pina, que no, nada. Aquí hay carne. Miren, la pura carnita asada de chimbera. ¿No está eso, está el volado que está allá atrás, Nato? ¡Ah, una llena! No llegó una llena. Una llena, pero de pulga. De pulga, quizás. Ahí el Chuchito ya esperando, pues, la comida también. Todos tenemos derecho de tenemos vivir en la vida. Sí. Pentunia. No tienen que faltar ellos. Sí. Son unos grandes amigos. Y amigos fieles. Fieles. Porque si vos regañas a un perrito, pues a ratito ya está ahí a la par tuya. Esos son amigos fieles. Sí. Eso sí, tenés razón. Y ¿cómo habla el paisano allá vos? No, esto está de delicia, dice vos. Bueno, más amigos, que hemos venido a disfrutar un poquito de acá en El Salvador, digamos, te piden, Señores, acaba de pasar una tragedia. Nos vino una ola. Tan rico que había hallado el pescado, mire. Dios mío, santo. Son momentos de que uno tiene que lograr. Ay, hombre. ¿Quién no la logra? Huela. Se nos vino un tumbo, señores. Mira, señores, ¿quién va a ser logrado? Mira, nuestra delicia. Miren, señores, se nos vino un tumbo y pues arrastró con todos los cuchumbos y con todo el pececito. Mire. Y todo se fue. Huela, no, hombre, pero qué.
no sentimos a que la llevó el tumbo, mira amigo, estamos lejos de la No, donde porque llega el tumbo, mira. lo que pasa es que como está de noche, de repente sentimos allí que nos mojaron atrás. Miren, no le... Mira, yo lo Sí. quisiera botar pan, pero no se va a desperdiciar, no se va a desperdiciar porque el perrito tiene derecho también Cabal. a comer. O sea, pero lo bueno que no se desperdicia, vamos. No. Se desperdicia porque aquí tenemos a Petunia, que le está volando con todo. Los Petunia allí, miren, ve, disfrutando La un rico tigresa. pancito. Y pues después se va a dar este rico pescadito ya asado. Pues aquí pues sucedió una tragedia, nos vino el mar con todo. Y pues ahí está. Mire, pues, No podíamos hacer más nada. ya No podíamos pudimos hacer más nada. El sacrificio que hicimos, pero logramos el café que sea. mire. Eso sí, el cafecito sí lo logramos bien logrado, como dijo una cierta persona. Lo logramos bien el café. Ha Ah, ya. pasado una tragedia muy grave. Sí, hombre. Ahí se nos vino el agua. Y pues hasta aquí vino a volar el otro vaso. Para que vean que no es mentira, miren, ve, si hasta aquí vino a volar el vaso ve. Esto ya no es una que nosotros lo hemos programado, no señores, si aquí nosotros hacemos de todo, pero lo que pasa es que aquí pues se vino una ola y lo destruyó el juego se apagó, de veras que se apagó y solo. Mire, dicen que cuando hay fuego ceniza queda, pero aquí no Aquí queda ni ceniza ni nada, porque aquí estaba el juego, miren, ve, solo nada quedó, arrastró no con quedó nada, todo. yo lastimosamente que Fidencio no me grabó porque así me levantaba, mira, ya yo solito, mire cómo acabo de levantar. Y fíjate que el pedacito no lo grabé, Mire. no lo grabé. Bueno, pero... Pero a ver qué pasó, porque yo estaba grabando y de repente vi de yo que estaba en puntitos rojos, no estaba grabando, Pero de fíjate. repente ya no me viste a mí en la Pues grabación sí. porque yo me voy para allá, como Pues vi el sí. tubo que venía encima de mí, yo tuve que... Devanarte tirarme solo con porque todo. devané, pero con arena. Sí. Pero Pero- bueno, ojalá que ustedes hayan tomado su tiempo para ver este video y que les haya gustado, porque Cabal. nuestra intención es que ustedes se diviertan en su cuartito, en su cama, o si está comiendo, está viendo nuestro video. Allí estamos nosotros para alegrarle la vista, con buenas intenciones. No con que tratamos pues, que sea este video que no vaya con malcriadeza y nada. Cabal. Porque hay niños que quisieran venir a visitar playas y aquí estamos nosotros para Así que es. ellos vean la playa como es, porque hay niños que no saben, Y no hay chance que los padres los lleven a la playa. Enfocamos las playas nosotros cabal, para que ellos se para que imaginen. para que ellos conozcan la playa, Ajá, y que cabal. sea así por teléfono, Sí, vamos. porque hay No, niños sí. que pueden venir a El Salvador, Ajá, Fidencio, pero- y que están ansiosos de venir a conocer playas. Y aquí en Palmera que los está esperando con los brazos abiertos. Y es sana, aquí no hay nada. No, la mayoría de gente conoce Garita Palmera. Sí. Y aquí estamos, Canal SB, Pescando SB, para nosotros, si ustedes vienen y no conocen, pueden venir a nosotros podemos andar aquí en Garita Palmera. Por eso Cabal. no hay problema. Por Cabal. eso estamos para que ustedes se sientan en familia con nosotros. Así Bueno. que no se olviden darle like y compartir. Los despedimos con este pequeño video, pues esperamos que les haya gustado y pues compartan nuestro video. Ya está oscuro, se nos oscureció aquí, ya no se mira nada y pues estábamos tomando cafecito, pero nos vino un tumbo y se bañó Queríamos todo. cerrar con broche de oro, pero miren Sí. quién cerró con broche de oro. Cabal, La tigra. la petunia La trillácea. ¿Está? Entonces, los vemos en el próximo video, señores. Adiós.